Le vent salé de la Méditerranée fouettait mon visage comme une gifle vengeresse, et je crus que mon cœur allait éclater lorsque Louise, les yeux brillants de larmes contenues, murmura « Chloé, si tu restes, tu mourras avec moi ». Ces mots, prononcés avec cette intonation française si mélodieuse qu'elle traînait partout comme un parfum entêtant, me transpercèrent plus profondément que n'importe quel sortilège. Et pourtant, en cet instant précis sur les falaises de la Costa Brava, je sus que je ne pouvais plus reculer. Notre amour, ce feu fou et interdit, nous avait déjà condamnés tous les deux. C'était l'été 2023, et Barcelone bruissait d'une chaleur languide, de ces journées où l'air semble palpiter au rythme des guitares flamencas et des rires étouffés dans les ruelles de la Rambla. J'avais fui Paris 6 mois plus tôt, lassé des intrigues de la mode et des cœurs brisés dans les cafés du Marais. À 32 ans, Chloé Moreau, ancienne styliste reconvertie en galeriste nomade, je cherchais un nouveau souffle en Catalogne. L'Espagne, avec ses oranges amères et ses nuits étoilées, promettait l'oubli. Mais le destin, ce farceur cruel, m'avait tendu un piège bien plus enivrant, Louise Duval. Je l'avais rencontrée lors d'une exposition clandestine dans un entrepôt réhabilité du quartier du Poblenou. L'événement s'appelait « Ombre et lumière », une célébration d'artistes émergents mêlant surréalisme catalan et influence provençale. Louise était là, adossée à un pilier de béton brut, un verre de sangria à la main, observant une toile abstraite où des formes féminines entrelacées dansaient dans un tourbillon de bleu et d'écarlate. Elle avait cette allure de bohémienne intemporelle, cheveux noirs comme la nuit de Montserrat, peau hâlée par un soleil invisible, et un sourire qui évoquait les vignes de Bordeaux en automne doux, mais avec une pointe d'acidité qui vous piquait la langue. Vous voyez des fantômes dans cette peinture, ou juste des souvenirs, avais-je lancé, m'approchant d'elle avec cette audace parisienne qui masque souvent la peur. Elle s'était tournée vers moi, ses yeux ambrés un vert de gris si rare qu'il semblait forgé dans l'ambre des sorcières d'autrefois me transperçant comme un rayon de lune. Des deux, ma belle. Et toi, Chloé? Tu fuis les tiens, ou tu les embrasses enfin? Sa voix, un mélange de français chantant et d'espagnol roulant, m'avait enveloppé comme une écharpe de soie. Comment savait-elle mon nom? J'apprendrai plus tard que Louise avait l'art de deviner les âmes avant même les prénoms. Nous avions passé la nuit à errer dans les rues pavées de Barcelone, des lumières de la Sagrada Familia illuminant nos pas comme un phare profane. Elle me racontait son enfance à Toulouse, près de la Garonne, où sa grand-mère lui apprenait les herbes curatives et les contes de fées qui sentaient le thym et le mystère. Je suis herboriste, tu sais. Pas le genre à vendre des tisanes dans un bazar. Le vrai, celui qui guérit les plaies invisibles. J'avais ri, pensant à une métaphore poétique, et lui avais confié mes propres cicatrices, un amour perdu à Paris, une femme qui m'avait quitté pour un homme plus stable, me laissant avec un appartement vide et un cœur en lambeaux. À l'aube, sur la plage de la Barceloneta, alors que les premiers pêcheurs rentraient leurs filets, elle m'avait embrassé. Un baiser salé par la mer, urgent et tendre, qui goûtait la mandarine et l'interdit. Reste avec moi, Chloé. Laisse-moi te montrer que la magie existe encore. J'avais succombé, bien sûr. Qui aurait pu résister à Louise? Elle était cette enchanteresse qui transformait les nuits ordinaires en symphonies de murmures et de caresses. Les premières semaines furent un tourbillon de passion. Nous louâmes un petit appartement dans le quartier gothique, avec vue sur la cathédrale et ses gargouilles qui semblaient nous surveiller. Louise travaillait de nuit, souvent absente jusqu'à l'aube, prétextant des consultations pour des clients excentriques, des artistes en crise, des expatriés en mal du pays. Moi, je passais mes journées à dénicher des toiles pour ma galerie itinérante, imaginant déjà une exposition commune, Amours oubliés, inspirée par nos étreintes volées. Mais les fissures apparurent vite. Une nuit, je me réveillai en sueur, le lit vide à côté de moi. L'horloge marquait 3 heures, et un bruit étrange, un grattement comme des ongles sur du bois ancien provenait de la cuisine. Je descendis pieds nus, le cœur battant, et la trouvai là, Louise, penchée sur une table encombrée de fioles, de plumes de corbeau et d'un vieux livre relié en cuir craquelé. Ses mains, d'ordinaire si gracieuses, traçaient des symboles dans l'air, et une lueur verdâtre émanait de ses paumes. « Qu'est-ce que » balbutiai-je. Elle se figea, ses yeux s'écarquillant comme ceux d'un animal surpris. « Chloé. Ce n'est rien. Juste un rituel pour une cliente. Va te recoucher, mon amour. » Mais je vis le sang non, pas du sang, une encre rougeâtre couler d'une coupure superficielle sur sa paume.
Et dans le livre, des mots en latin ancien, protéger animam abeambri nocti. Protéger l'âme des ombres de la nuit. Ce n'était pas une herboriste. C'était une sorcière. Le lendemain, au petit déjeuner sur notre balcon envahi de jasmin, je la confrontai. Dis-moi la vérité, Louise. Qui es-tu vraiment? Elle soupira, allumant une cigarette, une habitude française qu'elle n'avait pas perdue, et me raconta tout. Née d'une lignée occitane remontant au Qatar, elle était gardienne d'un équilibre fragile, une sorcière moderne, engagée par une société secrète pour chasser les entités surnaturelles qui hantaient les recoins oubliés de l'Europe. En Espagne, les ombres étaient particulièrement voraces, vestiges des guerres civiles, des inquisitions, des malédictions lancées sur les terres arides d'Andalousie. Son « job », comme elle l'appelait avec un humour noir, consistait à invoquer, à bannir, à guérir les âmes perdues. C'est glamour? Non. C'est dangereux? Terriblement. Mais c'est moi, Chloé. Et toi, peux-tu aimer une femme qui danse avec les démons? J'aurais dû fuir. Paris m'appelait, avec ses lumières rassurantes. Mais l'amour, ce traître, me retint. Nous essayâmes de concilier nos mondes. Des dîners aux chandelles chez Calpep, où elle me chuchotait des poèmes de Lorca entre deux bouchées de paella. Des escapades à Sitges, la ville arc-en-ciel de la côte, où nous dansions sous les étoiles, nos corps enlacés comme dans un tableau de Dalles. Elle m'enseigna des charmes simples, une infusion de lavande pour apaiser les cauchemars, un talisman de coquillage pour protéger mon cœur. Et nos nuits. Ah, nos nuits étaient un feu d'artifice. Louise avait le don de faire chanter la peau, de transformer chaque caresse en incantation. Tu es ma lumière, Chloé, murmurait-elle, ses lèvres traçant des sorts sur ma nuque. Sans toi, je ne suis que ténèbres. Pourtant, le surnaturel s'insinuait partout. Un soir, lors d'une fête foraine à Gracia, un homme aux yeux creux s'approcha de nous, marmonnant des malédictions en catalan ancien. Louise pâlit, me serra la main jusqu'à me broyer les os, et le soir même, elle disparut pour une chasse. Elle revint au lever du soleil, épuisée, une ecchymose violette sur la joue. Juste un esprit errant, dit-elle. Mais je vis les cicatrices, des brûlures subtiles sur ses bras, comme des tatouages vivants. Le conflit grandissait en moi, désir contre peur, amour contre raison. Puis vint la trahison, subtile au début, comme un poison lent. J'appris par hasard, en fouillant ses affaires pour un foulard oublié, l'existence d'une autre, une sorcière nommée Helena, sa mentor et amante d'antan, basée à Madrid. Des lettres jaunies, des photos sépia où elle se tenait par la taille devant les remparts de l'Alhambra. C'était avant toi, m'expliqua-t-elle un soir pluvieux, alors que la tempête martelait les tuiles de notre toit. Helena m'a formée, mais elle m'a aussi brisée. Elle voulait que je renonce à l'amour profane pour me consacrer à la voix. Toi, Chloé, tu es ma rébellion. Ces mots me touchèrent, mais la graine du doute était plantée. Était-ce vraiment de l'amour, ou juste une pause dans sa danse éternelle avec l'ombre? Les mois passèrent, et notre idylle se teinta de drame. Louise accepta une mission plus périlleuse, une malédiction ancienne sur un village côtier près de Tarragone, vestige d'une sorcière jalousée au XVIIe siècle. C'est la dernière, je te le jure. Après, on part à Paris, toi et moi, loin de tout ça. Je crus en elle, tissant des rêves de futur, une galerie commune, des voyages en Provence, des enfants adoptés qui grandiraient bilingues. Mais au fond de moi, je sentais l'orage gronder. La nuit de la pleine lune d'octobre, Louise partit pour Tarragone. Je l'accompagnai jusqu'à la gare de Sens, nos adieux un mélange de baisers fiévreux et de promesses chuchotées. Attends-moi, mon étoile. 2 jours, pas plus. Elle portait son manteau noir, ce vieux compagnon de cuir imprégné d'odeur d'encens et de terre humide, et un sac rempli de parchemins roulés. Le train pour le sud s'éloigna dans un sifflement mélancolique, emportant avec lui une partie de mon âme. Seule dans l'appartement, l'absence me rongeait comme une fièvre. Je passais les heures à errer dans les rues de Barcelone, cherchant distraction dans les marchés de la Boqueria, où les étals de figues et de jambon serrano me rappelaient futilement sa gourmandise. Mais les nuits étaient pires, je revivais nos étreintes, la façon dont ses doigts, agiles comme ceux d'une harpiste, traçaient des arabesques sur ma peau, invoquant des plaisirs que nulle magie ne pouvait égaler. Louise, murmurai-je au vide,
et l'écho me renvoyait une solitude amère. Le premier signe de catastrophe arriva par un appel anonyme, tard dans la nuit du 2e jour. Une voix masculine, rauque et essoufflée, « Si vous tenez à elle, venez à la Casa Mila. Immédiatement. Elle a besoin de vous. » Mon cœur se serra. La Casa Mila, ce chef-d'œuvre moderniste de Gaudí, avec ses cheminées sculptées comme des sorciers en prière, un lieu chargé d'histoires occultes, disaient les légendes. Je sautai dans un taxi, la pluie battant les vitres comme des larmes divines. Arrivé sur place, la façade ondulante de la pierre calcaire semblait vivante sous l'averse. Un homme m'attendait près de l'entrée latérale, silhouette encapuchonnée dans l'ombre des réverbères. « Vous êtes Chloé » grogna-t-il. Il s'appelait Ramon, un chasseur d'ombre catalan, allié occasionnel de Louise. Elle est en bas, dans les caves. L'esprit l'a piégée. Elena. Elle l'a trahi. Elena. Ce nom maudit revint comme un poignard. Nous descendîmes par un escalier dérobé, l'air se faisant plus lourd, imprégné d'une odeur de moisi et de soufre. Les caves de la Casa Mila, vestiges des carrières romaines, étaient un labyrinthe de voûtes basses et de murmures ancestraux. Au centre d'une salle circulaire, éclairée par des torches improvisées, se tenait Louise, ligotée par des chaînes spectrales, translucide comme du cristal fumé, son corps arqué dans une agonie silencieuse. Face à elle, Elena, une femme d'une 40aine d'années, cheveux roux coupés courts, yeux verts froids comme l'émeraude d'un serpent, vêtue d'une robe victorienne noire qui semblait sortie d'un tableau de Goya. « Ah, l'amante profane !» siffla Elena, sa voix un venin sucré teinté d'un accent castillan. « Tu viens sauver ta petite sorcière ? Trop tard. La malédiction de Tarragone est mienne maintenant. Louise m'a volé mon pouvoir, et je lui reprends tout y compris son cœur. » Les mots tombèrent comme des sorts, trahison pure. Elena, jalouse de notre amour, avait saboté la mission de Louise, invoquant l'esprit pour la piéger. Elle t'aime, Chloé ? Pathétique. Les nôtres n'aiment que le pouvoir. Louise, les lèvres gercées, leva les yeux vers moi. Fuis. Chloé. C'est un piège. Mais je ne pus bouger. Ramon murmura une incantation hâtive, brisant partiellement les chaînes, et le chaos éclata. L'esprit, une forme vaporeuse, hurlement d'une femme du passé, fantôme d'une inquisitrice brûlée vive, se matérialisa, ses doigts crochus tendus vers nous. Elena rit, un son cristallin et cruel, et lança un sortilège, des flammes bleues léchèrent les murs, illuminant les fresques effacées de symboles païens. Dans la mêlée, je saisis un éclat de pierre sacrée que Ramon me glissa, un talisman contre les ombres. Pour elle, cria-t-il. Je courus vers Louise, ignorant la brûlure qui rongeait ma peau, et pressai la pierre contre sa poitrine. Un éclair blanc nous enveloppa, repoussant l'esprit dans un cri strident. Elena hurla de rage, son propre pouvoir se retournant contre elle, les flammes la consumèrent de l'intérieur, la forçant à s'effondrer, vaincue mais vivante. Tu paieras. Toutes les deux, cracha-t-elle avant de s'évanouir dans les ténèbres. Louise s'effondra dans mes bras, faible, tremblante. Pourquoi ? Es-tu venue ? murmura-t-elle, ses doigts effleurant ma joue. Parce que je t'aime, idiote. Plus que la raison, plus que la peur. Nous nous embrassâmes là, au milieu des ruines souterraines, un baiser salé de sueur et de larmes, chargé de la promesse d'un nouveau commencement. Ramon nous hissa à la surface, et sous la pluie qui lavait Barcelone, nous marchâmes enlacés vers la lumière. Mais la trahison d'Elena n'était que le début du chaos. Les jours suivants, Louise se referma comme une huître. Les cicatrices de la malédiction la rongeaient, des visions nocturnes où l'esprit revenait, murmurant des doutes sur notre amour. Et si Elena avait raison ? Si je te condamne à mort ? Elle errait dans l'appartement comme un fantôme, consultant son grimoire jusqu'à l'aube. Je tentais de la ramener à la vie, des promenades le long du Passec de Gracia, où les vitrines de Puig scintillaient comme des joyaux, des dîners improvisés avec du cava et des anchois, où je lui lisais des extraits de Le Petit Prince en français, pour lui rappeler la poésie de nos origines. Pourtant, le doute s'insinuait en moi aussi. Était-ce vraiment de l'amour, ou une addiction au drame ? Une nuit, après une dispute elle refusant une nouvelle mission, moi exigeant qu'elle quitte la voie pour de bon, je découvris une lettre cachetée dans son manteau. De la société secrète, une convocation urgente à Madrid.
Dernière chance pour racheter ta trahison envers Helena, disait-elle. Louise avait accepté en secret, pour protéger notre amour. La révélation me frappa comme un coup de poignard, elle me protégeait en me mentant. Tu ne me fais pas confiance, hurlai-je, les larmes coulant. Ou c'est toi qui ne te fais pas confiance à toi-même? Elle pleura, pour la première fois depuis notre rencontre, des sanglots profonds qui secouèrent son corps frêle. Je t'aime, Chloé. Mais mon sang est maudit. Les sorcières comme moi ne finissent pas heureuses. Regarde ma grand-mère, consumée par le feu d'un bûcher imaginaire. Ma mère, disparue dans une tempête invoquée. Et si je te perds? Ces mots se brisèrent, et nous nous effondrâmes ensemble sur le sol, nos corps entrelacés dans une étreinte désespérée. Cette nuit-là, notre amour se fit plus profond, plus charnel, une danse lente de rédemption, où chaque caresse effaçait un mensonge, chaque gémissement un fantôme. Mais le destin, impitoyable, nous rattrapa à Noël. Une carte postale d'Helena arriva non pas une menace, mais une invitation, rejoins-moi à Séville pour le solstice. Ou perds-la pour toujours. Louise blêmit. La malédiction n'était pas brisée, elle s'était métastasée, liant nos âmes. Pour la lever, elle devait affronter Helena seule, dans les arènes oubliées de l'Andalousie. Laisse-moi y aller, implorai-je. Non. C'est mon fardeau. Mais au fond, je savais, notre amour exigeait un sacrifice. Le voyage vers Séville fut un périple à travers l'âme de l'Espagne, des plaines oliveraie de la Mancha, où le vent chantait des romances gitanes, jusqu'au patio fleuri de El Alcázar, imprégné d'un parfum de jasmin et de mystère. Nous prîmes le train de nuit, blottis dans un compartiment exigu, nos murmures couvrant le cliquetis des rails. Louise me raconta des histoires d'enfance, des sabbats secrets dans les vignobles de Languedoc, où les femmes de sa lignée dansaient nues sous la lune, invoquant la déesse pour guérir les terres stériles. C'était beau, Chloé. Libre. Mais la société. Elle nous a volé ça, nous transformant en chasseuses solitaires. À Séville, la ville nous accueillit comme une amante jalouse, ses ruelles étroites du barrio Santa Cruz, labyrinthiques et chargées d'échos juifs et morts, semblaient conspirer contre nous. Nous logeâmes dans une casa sénoriale près de la Giralda, sa tour minaret dominant le ciel comme un doigt accusateur. Helena nous y attendait, bien sûr non pas en ombre menaçante, mais en hôtesse gracieuse, servant du finot frais dans des verres ciselés. À 45 ans, elle était une vision de beauté fanée, très ciselée par le soleil andalou, une cicatrice discrète barrant sa lèvre, souvenir d'un duel sorcier passé. Bienvenue, amante maudite, dit-elle d'une voix suave, ses yeux verts pétillants d'ironie. Le dîner fut un théâtre, gazpacho glacé, jamon ibérico, et des conversations qui dansaient autour du gouffre. Helena raconta leur histoire, comment elle avait sauvé Louise d'une possession enfantine, l'initiant aux arcanes avec une tendresse qui vira à la possessivité. Elle était à moi, Chloé. Ma création. Tu n'es qu'une passade, une mortelle qui joue à la sorcière. Louise se raidit, mais je vis la faille, un amour résiduel, une dette non payée. La nuit du solstice, l'affrontement eut lieu dans les ruines de El Italica, ancienne cité romaine à l'extérieur de Séville. Sous un ciel étoilé, où Orion semblait veiller, les deux sorcières se firent face au milieu des colonnes brisées et des mosaïques effacées. Moi, reléguée en observatrice, je serrais un talisman de Louise, une mèche de ses cheveux noués avec du fil d'argent. L'air crépitait d'énergie, vents invoqués qui soulevaient la poussière, murmures latins qui faisaient trembler les pierres. Helena lança le premier sort, une illusion qui transforma les ruines en bûchers flamboyants, flammes spectrales léchant les chevilles de Louise. « Souviens-toi de ta place », cria-t-elle. Louise riposta, invoquant les eaux du Guadalquivir pour éteindre le feu, ses mains traçant des glyphes bleus qui illuminèrent la nuit. « Je ne suis plus ton ombre, Helena. J'aime Chloé vraiment, profondément. Et toi, tu n'as que la solitude pour compagne. » Les mots blessèrent plus que les sorts, je vis Helena vaciller, son masque de fer tombant pour révéler une femme brisée, trahie par sa propre soif de pouvoir. Le chaos culmina quand l'esprit de Tarragone, libéré par leur duel, se manifesta, une tornade de vent hurlant, visage de damné tourbillonnant dans l'œil. Il fondit sur nous, attiré par nos émotions, amour, jalousie, regret. Louise, épuisée, chancela, Helena, dans un sursaut d'humanité, joignit sa force à la sienne. Pas elle.
Pas l'innocente, grogna-t-elle en désignant ma direction. Ensemble, elles bannirent l'esprit dans un éclat de lumière aveuglante, leurs mains liées dans un geste de réconciliation fragile. Mais le prix fut lourd. Helena, vidée de son essence, s'effondra, son corps se fanant comme une rose sous le gel. « Pardonne-moi, petite sœur », murmura-t-elle à Louise avant de fermer les yeux pour toujours. Pas de sang, pas de violence gratuite, juste une fin paisible, comme un sortilège accompli. Louise tomba à genoux, sanglotant, et je courus vers elle, l'enlaçant dans la poussière sacrée. C'est fini. Nous sommes libres. Pourtant, la victoire était aigre. De retour à Séville, Louise changea. La mort d'Helena l'avait marquée, elle voyait en chaque ombre un rappel de sa lignée maudite. Nos nuits, autrefois feu et soie, se firent tendres mais distantes. Je t'aime, mais suis-je digne, murmurait-elle, ses caresses hésitantes. Je la rassurais, cuisinant des crèmes brûlées à la française pour la faire sourire, l'emmenant danser le flamenco dans des tablaos enfumés, où nos corps se frôlaient au rythme des palmas enflammées. Le conflit intérieur de Louise culmina lors d'une fête de la Tomatina à Bunol, ce carnaval rouge de tomates écrasées qui symbolisait joyeusement le chaos. Au milieu de la mêlée, couverte de jus acide, elle craqua, « Chloé, je dois partir. La voix m'appelle encore une dernière mission en France, pour clore le cercle. » La trahison revint, plus personnelle, elle choisissait son destin sur notre amour. Et moi, hurlai-je, les larmes se mêlant au carnage fruité. Toi, tu mérites une vie sans fantôme. Va à Paris. Oublie-moi. Le cœur brisé, je rentrai seule à Barcelone, l'appartement un mausolée de souvenirs, son parfum sur les draps, son grimoire abandonné sur la table. Les jours se fondirent en semaines de deuil, exposition annulée, nuit solitaire à siroter du vermouth en écoutant du Édith Piaf sur un vieux vinyle. L'Espagne, autrefois terre d'amour, devint prison. Je pensais à fuir, à Valencia ou à Lisbonne, mais un fil invisible me retenait, Louise. 5 mois passèrent, et le printemps catalan fleurit en un éclat cruel, amandiers enneigés de pétales, mer turquoise invitant à l'oubli. Je tentais de reconstruire, une nouvelle galerie dans l'Exemple, des amis expatriés pour combler le vide. Mais chaque femme que je croisais portait un écho de Louise, un rire français, un regard ambré. L'amour, ce mal insidieux, refusait de guérir. Puis, un soir de mi-mai, alors que le soleil se couchait sur le Tibidabo, une silhouette familière apparut à ma porte. Louise, amaigrie mais rayonnante, un bouquet de lavande à la main. Je suis revenue, mon amour. Pour de bon. Elle avait accompli sa mission en Provence, fermé le couvent familial, brûlé les grimoires dans un rituel cathartique sur les rives du Rhône. Helena avait raison sur une chose, l'amour est le vrai pouvoir. Pas les sorts, pas les ombres. Toi. Nous pleurâmes, rîmes, nous embrassâmes comme au premier jour, un baiser chargé de sel et de promesses tenues. Mais la réconciliation exigeait plus, des confessions nues, des nuits à dénouer les nœuds du passé. Louise avoua ses peurs, la malédiction n'était pas dans son sang, mais dans sa solitude auto-imposée. J'ai trahi ton confiance pour te protéger, mais c'était de la lâcheté. Pardonne-moi. Je lui pardonnai, à mon tour confessant mes doutes, j'ai cru que notre amour était un sort passager. Mais non, c'est éternel, comme la mer qui bat ses falaises. Le chaos émotionnel survint lors d'un voyage à Montserrat, la montagne sacrée aux pics dentelés comme des épées divines. Là, au monastère noir, nous échangeâmes des vœux profanes, pas de prêtre, pas d'anneau, juste nos mains liées par un ruban de soie teinte en bleu catalan. Je t'aime, Chloé Moreau, dans cette vie et les suivantes. Que les ombres nous fuient, et la lumière nous guide. Ces mots, prononcés avec cette intonation occitane si pure, scellèrent notre pacte. Ce soir-là, sous les étoiles indifférentes, notre union fut consommée dans une clairière isolée, un acte d'amour pur, où le surnaturel céda à l'humain, les caresses effaçant les cicatrices. Pourtant, le drame ne s'effaça pas entièrement. Des échos persistaient, des rêves partagés où Helena revenait, non comme ennemie, mais comme guide bienveillant, murmurant des leçons d'acceptation. Louise intégra cela à sa vie, elle devint herboriste ouverte, aidant les âmes tourmentées sans invoquer les ténèbres. Moi, j'exposais nos histoires, toiles inspirées de notre saga, vendues à des collectionneurs qui y voyaient du romantisme pur, ignorant le feu dessous.
L'été nous trouva transformés. Nous voyageâmes en Andalousie, riant des souvenirs amers à Séville, en France, où Louise me présenta les vignes de sa jeunesse, nos doigts entrelacés sous le soleil de Bordeaux. Notre amour, jadis tourmenté, fleurit en quelque chose de profondément humain, des disputes sur le choix du vin, des matins paresseux apparaissaient nus sur des terrasses ensoleillées, des projets d'avenir, une maison à Sitges, peut-être, avec un jardin de lavande et une petite galerie d'art. 1 an plus tard, sur ces mêmes falaises de la Costa Brava où tout avait failli s'achever, nous revînmes. Le vent salé fouettait nos visages, mais cette fois, il portait la joie. Louise, enceinte par adoption d'une petite orpheline catalane aux yeux verts, posa sa tête sur mon épaule. « Regarde l'horizon, Chloé. Plus d'ombre. Juste nous. » Je souris, serrant sa main, et sus que le destin, ce farceur, nous avait enfin accordé sa grâce. Dans cette Espagne de passion et de mystère, notre histoire, celle d'une mortelle et d'une sorcière repentie, devint légende chuchotée, un amour qui défia les malédictions, un rappel que le vrai enchantement réside dans le cœur humain. Et si des fantômes rôdaient encore ? Ils n'étaient que des spectateurs bienveillants, témoins d'une romance éternelle, tissée de drames, de pardon et d'une tendresse infinie.